Aunque seas tan casto como el hielo y tan puro como la nieve, no escaparás de la calumnia. Ser de tal o cual manera depende de nosotros. Nuestro cuerpo es un jardín y nuestra voluntad, la jardinera. No existe nada bueno ni malo, es el pensamiento humano el que lo hace aparecer así. Si todo el año fuese fiesta, divertirse sería más aburrido que trabajar. Quien se eleva demasiado cerca del sol con alas de oro las funde. Cuidado con la hoguera que enciendes contra tu enemigo, no sea que te chamusques a ti mismo. No es digno de saborear la miel aquel quien se aleja de la colmena por miedo a las picaduras de las abejas. Malgasté mi tiempo, ahora el tiempo me malgasta a mí. Es más sencillo obtener lo que se desea con una sonrisa que con la punta de la espada. Los espíritus atrevidos trepan rápidamente a las cimas. Una cara mentirosa debe ocultar lo que sabe un corazón falso. El amor, como ciego que es, impide a los amantes ver las divertidas tonterías que cometen. Si el dinero va delante, todos los caminos se abren. El pobre contento es rico y bien rico, quien nada en riquezas y teme perderlas es más pobre que el invierno. El celoso no lo es por un motivo, lo es porque lo es. Los celos son un monstruo engendrado y nacido de sí mismo. La vida es como un cuento relatado por un idiota, lleno de palabrería y frenesí, que no tiene ningún sentido. La lealtad tiene un corazón tranquilo. Procurando lo mejor estropeamos a menudo lo que está bien. Un hombre que no se alimenta de sus sueños, envejece pronto. Él piensa mucho, hombres así son peligrosos. El diablo cita la Biblia en su provecho. El mundo es un escenario, y todos los hombres y mujeres son meros actores. En las cosas humanas hay una marea que, si se toma a tiempo, conduce a la fortuna. Para quien la deja pasar, el viaje de la vida se pierde en bajíos y desdichas. En nuestros locos intentos, renunciamos a lo que somos por lo que esperamos ser. Ten más de lo que muestras, habla menos de lo que sabes. No ensucies la fuente donde has apagado tu sed. Se ríe de las heridas quien no las ha sufrido. Esa engañosa palabra mañana, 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 nos va llevando por días al sepulcro, y la falaz lumbre del ayer ilumina al necio hasta que cae en la fosa. El pasado es un prólogo. Nada envalentona tanto al pecador como el perdón. Hasta la propia virtud se convierte en vicio cuando es mal aplicada.
En la amistad y en el amor se es más feliz con la ignorancia que con el saber. Somos del mismo material del que se tejen los sueños, nuestra pequeña vida está rodeada de sueños. El abuso de la grandeza viene cuando se separa la clemencia del poder. Antes que nada, ser verídico para contigo mismo. Y así, tan cierto como que la noche sigue al día, hallarás que no puedes mentir a nadie. A ciertas ofertas las chicas, por pudor, dicen un no que les gustaría que tomáramos por un sí. El que gusta de ser adulado es digno del adulador. Si un hombre te ama de verdad, pasará tiempo contigo pase lo que pase. Es mejor ser rey de tu silencio que esclavo de tus palabras. Mi corona está en el corazón, no en mi cabeza. Las palabras están llenas de falsedad o de arte, la mirada es el lenguaje del corazón. Prudente padre es el que conoce a su hijo. Al nacer, lloramos porque entramos en este vasto manicomio. El destino es el que baraja las cartas, pero nosotros somos los que jugamos. Mejor que con palabras, la sinceridad se muestra con acciones. Ser o no ser, esa es la cuestión. Sufrimos demasiado por lo poco que nos falta y gozamos poco de lo mucho que tenemos.